todos, bienvenidos un día más a mi canal. Bueno, ya veis que estoy en un sitio diferente, no estoy en mi casa tal, estoy en un coche con el que me doy con la cabeza. Y si escucháis el motor, pues es que necesito la luz pues para que me alumbre un poco, ¿vale? Hoy vamos a grabar un vídeo diferente, es el 24 horas comiendo por 1 euro y hemos venido pues a comprar la comida. No lo voy a grabar hoy es un día, unos días antes de hacer el reto, pero lo voy a comprar ya. ¡Empezamos! Vale, hemos venido al campo porque aquí te dan la opción de cogerte, por ejemplo, la pasta, el arroz, la cantidad que tú quieras, entonces no es necesario llevarte pues un paquete entero. Vamos a coger un puñadito de macarrones. Así, ojo más, ¿no? Porque imagínate, pero que voy a comer y cenar macarrones. Vale. Se supone que 100 gramos son 9 céntimos. ¿Tú crees que aquí hay más? Eso será. Vale, vamos a ver. Pasta. Ahora, macarrón. Plumas. A ver, son 11 céntimos. Esto es un timo, porque decían que 100 gramos eran 9 céntimos. Y tengo 75 gramos. Vale, he pensado que aparte de la pasta voy a coger una fruta. ¿Para qué? Porque yo creo que más barato que una fruta sola no voy a encontrar más. 23 céntimos la manzana, no puede ser. No puede ser, que no puede ser, te lo digo ya, no puede ser. Pomelo rojo. Que no. Otra vez. Manzana verde, ¿es esta? O reineta. Manzana verde. 36 céntimos. Se le está haciendo bola. Voy a probar la otra. Esto vale 120 de cosas de esas. Reineta. $21 céntimos, es la más barata hasta ahora. La cojo. Vale, he cogido tomate frito en el más barato que había por 25 céntimos. Entonces ahora llevo 25 céntimos más 32 céntimos. A ver los cálculos. Calcula tú. Corte. Me quedaban 43 céntimos. Y digo, buah, con eso ya no voy a encontrar nada. He encontrado una ganga que son estas salchichas que van 7 salchichas por 34 céntimos. Aún me sobra. Pero creo que ya no voy a coger nada más porque llevo una manzana, salchichas, pasta y tomate. Entonces creo que esto, media manzana para desayunar, media para merendar y luego la pasta para comer y las salchichas para cenar. Yo creo que tengo las 5 comidas. Me voy a dar una vuelta, pero creo que ya aquí acaba la comida. Ya han pasado 2 días desde que lo compré y voy a empezar hoy el reto. Como ya visteis, para desayunar tengo una triste media manzana que está aquí. Madre mía, tengo que sacar la basura. Media manzana y ya está. Y es que hoy, además, me he levantado con un día que tengo hambre. O sea, yo no soy una persona de desayunar y si desayuno no desayuno mucho. De hecho, estos días estoy desayunando una fruta, pero es que hoy me he levantado con ganas de desayunar caca. Comida basura, en plan de chocolate y cosas así. Así que he elegido el día perfecto para hacer el reto. Bueno, voy a desayunar la manzana
y os veo en la comida. Vale, ya tengo aquí la manzana pelada. Es que a mí la fruta, bueno, las cosas no me suelen gustar con piel. Y os lo explicaré en otro momento, pero soy una maniática de las pieles, o sea, no me gusta ninguna piel, o sea, os voy a poner un ejemplo, ni en la de las lentejas, o sea, ni el tomate, ni nada, o sea, no me gustan las pieles, ¿vale? Entonces lo pelo todo. Un apunte que tengo que hacer es que la manzana, o sea, la fruta en general, estaba súper cara, porque una manzana que es súper pequeña, sola costaba 21 céntimos, creo que costaba, cuando la pasta, que me puse un montón, 20 céntimos, o sea, luego dicen que comamos sano, pues si me ponen la fruta así de cara, no me motivas. Bueno, voy a desayunar y ahora sí que nos vemos en la comida. Vale, ya son las 2, tengo que decir que no tengo mucha hambre porque me he despertado a las 12:15 y he desayunado a las 12:30, o sea que llevo a cenar, que me comí la manzana, bueno a ver, era poco, pero es que como me habéis dicho, no soy una persona que suele despertar con mucha hambre y tenía hambre, pero cuando me he comido media manzana digo, pues lo llevo bien. Ahora voy a hacerme pasta, macarrones con tomate y alguna salchicha, porque las salchichas también son para cenar, pero me voy a hacer 2 o 3. Porque no me voy a comer 7 salchichas que hay para cenar, que podría, pero no estamos en situación aquí de comer mucho, porque no hay. Tengo que decir que no lo he dicho, que cosas como el agua, el aceite, la sal no entran en, o sea, en el presupuesto este. Obviamente yo los macarrones los tengo que hacer con agua, les echo aceite y tal. Ya habréis visto en el clip que os he puesto anteriormente que me costó 1 euro, pero tengo aquí el ticket y os lo voy a enseñar por si acaso. Vale, 1 euro. Las plumas son los macarrones, la manzana, el tomate y la salchicha. 1 euro justo. Vale, ya tengo la comida, tengo que decir que ya he probado los macarrones y la cantidad, bueno, no está mal, está bien. Pero vamos, están insípidos esto, el tomate normal que valiera tampoco. Vamos, solo os digo con macarrones que vas a un albergue de excursión de estos que vas de pequeño y están ahí que ni fu ni fa, pues igual. Estoy hinchada literal. La verdad es que no me ha gustado mucho la comida, pero me la he comido porque yo me lo como todo. Pero vamos, que se notaba que la longaniza esa, la salchicha, el tomate, le faltaba mi oreganito, no sé, pero la verdad es que me quedaba hinchada. Por lo menos no pasaré hambre, ahora me va a dar angustia. No, estoy bien. Lo único que eso, que la calidad, pues que quiero, por 1 euro todo el día, pues tampoco voy a pedir. Y yo, guarra de mí, que siempre me pasa, ¡Han! ¡Hijo! Que tengo aquí a mi pájaro chillando. ¡Han! ¡Di hola! Es espectacular, ¿eh? ¡Qué loco! Bueno, pues eso, que guarra de mí, que siempre me pasa, me he manchado de tomate el este playero. Bien, pues nuestra hada, antes de nada, es nuestra desconocida número 4, ¿vale? Y vamos a restar en esta ronda. Tenéis una buena cantidad de dinero, que son 40.500 euros. Vamos a restar. Son las 7:05 y me está empezando a entrar el hambre y yo, se me había olvidado que tenía el reto porque me he ido un momento con mi madre a comprar una cosa y cuando he vuelto digo, buah, ahora me hago un bocata de fiambre, de chorizo, de salchichón y luego he pensado, ostras, que estoy haciendo el reto. ¿Y sabéis qué tengo para merendar? Esto. ¿Qué hago yo con esto? Pues nada, hasta que hemos llegado. No me retiro del reto. Me la voy a comer, es más gula, es más la gula que tengo. Me la voy a comer y nos vemos a la cena, que bueno, en la cena tengo unas 5 salchichas, que está bien. Pues nada, a comer. Estoy teniendo una crisis, la crisis post merienda. Es que me apetece mucho dulce. Y mira que yo no soy dulzona, pero soy más salada. Pero es que me apetece, me he comido la manzana y me apetece una magdalena.
Creo que voy a dejar el reto. Es broma. Qué pena que no le haya podido grabar la cara. Qué broma, madre mía, por una magdalena. Qué tonto eres, ¿eh? ¿Cómo te lo tragas? Qué drama. Bueno, pues eso, que es que necesito algo dulce, porque ahora pienso, me tengo que comer ahora 5 salchichillas. Digo, un polillo o algo. Bueno, seguiré informando del tema. Que por cierto estoy editando, mira. Que esta parte del vídeo ya la habréis visto vosotros, claro. Estoy editando el vídeo el mismo día que lo grabo. Es que soy increíble. Vale, os pongo en situación. Son las 9 menos 10 pasadas y me estoy muriendo de hambre. O sea, desde que os dije que me estaba muriendo de hambre, que quería algo dulce, habrán pasado 10 minutos, no, habrá pasado media hora, 40 minutos, pero es que me estoy muriendo de hambre. O sea, es que no puedo. Encima me estoy haciendo más daño a mí misma porque no paro de pensar en chocolate, en un heladito, en la nata, stracciatella. Y ahora pienso en las salchichas esas mostosas y no me apetecen. Pero bueno, que voy a cenar ya, tengo mucha hambre. Ya tengo la cena, son las salchichas, pero le voy a añadir un poco de tomate. Aquí están, y le voy a añadir tomate del que me ha sobrado, en plan a modo ketchup. Pero vamos, que no me había gustado mucho el tomate, pero es que tengo tanta hambre que si ahora tuviera un poquito de pan para mojar el tomate. ¡Ay, qué hambre! Bueno, voy a cenar. Vale, la última cena. Es que tengo un hambre. Qué malo está el tomate. Es que está malísimo. Al final no me lo comeré el tomate. ¿O sí? Bueno, fin del vídeo. Luego me despido cuando me lo haya acabado. Bueno, hasta aquí el vídeo de hoy. Ya es el día siguiente. Hola, madre. Ya es el día siguiente y bueno, lo que digo es que no es tanto problema pasar el vídeo en cuanto a cantidad, no está mal, a no ser que seas muy comedora. En cuanto a cantidad, sino más en cuanto a calidad, porque la calidad, con 1 euro, pues imagínate qué calidad tiene eso. Tampoco soy aquí que le gusta comer de estrellas Michelin, pero es que eso estaba ya insípido. Bueno, y también lo que pasa es que los pequeños caprichos, pues no te los puedes dar, pues un polo, un heladito de chocolate, stracciatella. Y eso ha sido lo más difícil para mí, en verdad, un poco de dulce, porque tengo que reconocer que yo soy más de salado, pero yo que sé, un polo al día cae, o sea, es que es necesario contrarrestar un poco. Entonces, hasta aquí el vídeo de hoy. Si os ha gustado, darle like, no olvidéis suscribiros y nos vemos en el próximo vídeo.